Gɔaa, bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan theme ɛmɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ kiɛ background du, duŋ Facebook du. Ɛnɔnɔ deri gɛr la mi car kiɛ la mi bo̱r. Ɛn täämɛ tëë kä mi bo̱r, banɛ jɛ gɛr kä mi car, kɛ ɣöö dee kɔn tin kɔn tin te thi̱n, dee kɔn kɛ kula guic agɔaa. Mi lo̱k mi bo̱r ɛmɛ deri background deri jɛ gɛr, duɔ̱ɔ̱p dan deri gɛr ɛ jɛn dan ba kul nyuɔ̱th kɔn ɛnɔ. Kɛn kɔn wä nhiam gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, gua̱a̱th ɛmɛ ni go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n, deri jɛn channel ɛmɛ, deri jɛ support, deri subscribe, kä deri notification bell deri jɛ tuany kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi ci bi rɛc gua̱a̱th ɛmɛ, deri cua mal a cupɛ kä ji̱ ɛnɔnɔ. Go̱o̱rɛ jɛn nɔnɔ mɔ deri guɔ̱ɔ̱r. Ɛn banɛ wëë kä mɛn da̱a̱n go̱o̱r kɔn li̱eŋdɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Wër kä mɛn ci kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ, wër kä jɛn thuradu gua̱a̱th ɛmɔ, tuany thuradu. Mi ci tuany gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi bɛ no̱ŋi, mi ci tuany bɛ ji̱ no̱ŋ nɛmɛni. Okay, mi nɛn kɔn ɛmɛ. Ber piny gua̱a̱th ɛmɛ. Bi ben piny kä te ti piny te gua̱a̱th ɛmɛni, ti kɔn kɛ ŋuan ti ca gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɛ, ti bi go̱r ɔ bi guic cɛ la ji̱n. Ɛnɔnɔ. Ti ti kɛl kɛɛl i̱ bä kɛ la̱t yɛ, just bi kɔn kul wek mi naan go̱r kɔn. Nɛmɛ mëë ta business suite. Nɛmɛ ci kɔn go̱r ci ɛn gua̱dan kɔn thi̱n. Nɛmɛ setting and privacy, ci ɛn gua̱dan go̱r kɔn thi̱n. Nɛmɛ help and support, ci ɛn gua̱dan kɔn thi̱n. Nɛmɛ mi cɔal report a problem. Mi dɔ̱ŋ ti kɛ riɛk kä Facebook du, dee report di. Nɛmɛ ɛ one thing mi dee gɔaa ni wä dee riɛk ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Ɛ min go̱r kɔn ɛ jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, one of the problem ɛn daan ɛn dee kɔn du naan dee kɔn fix kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan go̱r kɔn. Ti mi cɛ lɛl display and accessibility. Nɛmɛ ɣöö deri nyuɔ̱th mɛn dan ɛn ti kä Facebook du, kiɛ deri background deri jɛ gɛr ti, ɛ jɛn mɛn bi kɔn ɛ tuany ɛn mi cɛ lɛl display and accessibility. Gua̱a̱th mɔni, ɛnɔ, banɛ jɛ tuany, cɛ ri mi nɛn kɔn ɛmɔ. Tuany ɛn ɛmɛ. Mi ciɛ tuany ti bɛ nuŋi. Kɛ nhiam, ɛnɔ, go̱o̱rɛ jɛ bi mi ti nhial gua̱a̱th bi kuɛn, ɛnɔ, lueni jɔk ɛmɛ, ci mi ci kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, display and accessibility. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th dan ban nyin kɔn banɛ kɛ gɛr thi̱n, okay? These things ti tini. Mi nhiam gua̱a̱th cɛ gɔ̱r display and accessibility, okay? Mi nhiam, ti mi cɛ gɔ̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan derɛ nɛn, mi cɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛ dark mode, ɛnɔnɔ. Right now, dark mode deri kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mi cɛ gɔ̱rɛ. Adjust appearance of Facebook to reduce glare and give your eye a break. Ɛ dɔ̱ŋ mi waŋdu mi cɛ ŋua̱a̱ŋ, you know, cɛ ŋua̱a̱ŋ gua̱a̱th mɔ, kɛ mi bo̱r, ci mi nɛn nɔmɔ ni, go̱r jɛn ɔ deri jɛ gɛr kä mi car, you know, gua̱a̱th mɛ ti kɛ chance mi di̱i̱t mi ca ka̱m gua̱a̱th mɛ. Ɛ jɛn mi ku kɔn lar gua̱a̱th mɛ nɔ dee kɔn ɛ gɛr idi, ɛnɔnɔ. Mi nhiam gua̱a̱th mɛ bi ŋa̱c, ti kɔn mɛ ci rɛl gua̱a̱th mɛ off, kä ti kɔn kɛ on, ɛnɔnɔ. Dark mode, ce̱tkɛ theme dan lar yɛn in, la mi gɛri background ɛ, mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ, tëëkɛ dark mode tämɛ. Okay, dark mode jɛn ɛ, jɛn cä la̱th kɔn gua̱a̱th mɛ. Bi kɔn kulɛ gɛr, banɛ la̱th kä ŋu, banɛ la̱th kä mi bo̱r. Sorry, jɛn tëëkɛ off already, cä la̱th kä off. Ɛnɔ cɛ tëëkɛ dark, tëëkɛ jɛn light kiɛ bright guic kɔn mɔni kiɛ mi bo̱r kiɛ white background. So lɛl nɛmɛni, tuany nɛmɛ, nɛmɛ tuany gua̱a̱th mɛ mi cɛ la, nɛmɛ cɔalɛ radio button, radio button nɔmɔ. Tuany radio button nɔmɔ bi tuany nɛnɛ. Bi nɛn bi your mode kiɛ dark, kiɛ display mode gua̱a̱th mɛ bɛ rɔɔdɛ gɛr, bɛ rɔ la̱th kä mi car. Ci mi nɛn kɔn mɛn tämɛ, ci dunan cɛ rɔ gɛr la mu, cɛ rɔ gɛr la mi car. Okay? Cɛ rɔ gɛr la mi car gua̱a̱th mɛ dee kɔn nɛn. Ko ci kɔn mi choose ci kɔn la̱th kä ɣɔn ɛn tämɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛn lɛl ŋu, mɛn jak dunan kä bɛ la mi car. Mi go̱o̱ri jɛ loc ɛ jɔk, just simply click nɛmɛ, click ɛn nɛmɛ ni mi cɛ lɛl off ɛni. Bɛ ji̱ naŋ kä ŋu, bɛ ji̱ naŋ kä mi bo̱r. Try nɛmɛ, bɛ ji̱ naŋ kä ŋu, bɛ ji̱ naŋ kä mi car. Nɛmɛ dee la jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee rɔɔdu jakä bi page du, bi background bi jɛ gɛr. Right now nɛn yɛn gua̱a̱th mɛ ci kɔn nyin kɔn diaal ci kɔn kɛ gɛr. Ɛn duɔ̱ɔ̱p nɛn kɔn gua̱a̱th mɛ mi car, you know, nɛmɛ dee la kɛl mi gua̱a̱n ɔ deri ŋa̱c. Ɛ mɛn diaal ti bi lo̱ŋ gua̱a̱th mɛ kiɛ mɛn go̱o̱rä dee nyɔk mi nyuak a yɛ kɛɛl ɛnɔnɔ, kɛ ɣöö bi kulɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ, go̱o̱rä jɛn ɔ ji̱n wer kä dashboard. Nɛmɛ ɛ tip ni jɛn just, okay, jiök ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ rep kɔn dunan kä mi tɔt kɛ ɣöö deri ŋa̱c di mi ciɛ ku gɛr ɛn background duŋ du ci la̱t kä bright kiɛ kä dark, you know, cɛ mi guic kɔn ɛmɔ. One thing ɛ da̱a̱n bi lɛl go̱o̱rä jɛn bi wee kɛnɛ mɛni, kä dashboard, okay? Dashboard go̱o̱rä ni wä bi tuany, tuany tëë mi gɔaa bi nyuɔth thi̱n. Mi ci tuany gua̱a̱th mɛ bi ti ti bi kɛ nɛn, insight kɛ home kɛ content kɛ monetization. Mɛn go̱r kɔn ɛ jɛn ɛ. Monetization ɛmɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n deri yio̱k deri kɛ jɛ kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ ca jɛ allow ɛnɔnɔ. Jiök ni ji̱n ɣöö ca jɛ accept company kiɛ ka̱n accept. Go̱r jɛn ɣöö bi monetization bi jɛ tuany bɛ ci kulɛ nyuɔ̱th requirement ni tin go̱r kɛn ɣöö deri page du kiɛ profile deri jɛ monetize kɛ jɛ. Mi ni tuany bɛ ɛn monetization. Mi ciɛ twany tëë ti bɛ nöŋ gua̱a̱th mɛni ɛnɔnɔ cɛ twany ɛn tɛ̈ right now. Jakä process a little bit kɛ ɣöö bi kulɛ nɛn ŋu tuɔɔk ɛnɔ. Let me refresh it kɛ ɣöö bi kɔn nɛn. Refreshing ɣöö dɔ̱ŋ mi ci network du cɛ lɛ jäny ɛlɔ̱ŋ, then bi twany. Okay. Na kual wä jɔk cɛ twany ɛn tɛ̈ monetization. Mi ci wä bi gua̱a̱th mɛ tëë kɛ requirement ti bi nɛn gua̱a̱th mɛni. Okay. Ti tëë kɛn. Right now, cɛ kɔn ka̱m program nin kɔn tin ca kɔn allow thi̱n. Ciɛ tɛmɛ ti kɔn kɛ program da̱ŋ rɛw gua̱a̱th mi ti ca accept. Jɛn ɛn yɛr mi tëë kɛ $00 la mi ci raan cɛ yo̱o̱ cɛ kɛ la̱th thi̱n derɛ kɛ la̱th gua̱a̱th mɛni. Kɛ ɣöö thil yur ya mɛk jɛn te, kɛn nɔ tin 00 ni thi̱n. Min program ca kɔn accept thi̱n gua̱a̱th mɛ mi cɔal i̱ star ni. Program rɛw dɛ mi cɔal i̱ subscription. Ɛnɔnɔ. Ti ti̱ni, ɣöö bi raan in bɛ ji̱ ja̱k yio̱w kiɛ bɛ ji̱ moc kɛ yio̱w. Ɛnɔ. Ɛ cäŋ ci video ni gɔw cik lat bä ɛnɔ ci Facebook cɛ ji̱ ba law kɛ bi yio̱w bi kɛ jek kɛ mi kɛn kɛn ni kɔn invite. And then ci yio̱w cikɛ dee jek, but ti ram mi dɔ̱diɛn kɛ luaŋ kɛ wä dɛr jɛ muc kɛ yio̱w mi cɛ lɔcdɛ test kɛ video ni ku. Ɛnɔnɔ. Mɛn a very important part jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɛmɛ, ti mɛ ŋotdɛ kɛ not yet eligible ni. Min go̱r kɔn ɛ jɛn ɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛ, content monetization. Content monetization ɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛn go̱r nɛy diaalɛ. Ɛnɔ, mi ca jɛ allow Facebook, bi yio̱w bikɛ cu jek kä Facebook du, la Facebook, video ni ku la content ni ku. Mi ca video ni ku ca ɣä nhɔk, and then bi Facebook bi yio̱w ja̱ŋu, bi yio̱w ja̱k monetization. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan bi yio̱w kɛ bikɛ lat kɛ jɛ. So nɛmɛ ɛ tip kä deri ŋa̱c. Canɛ min ciɛk bɛ ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ca allow kiɛ ka̱n allow twany ɛn content monetization. Mi ci ben gua̱a̱th ɛmɛ, bi ben bi content monetization bi jek. Mi ci kɔn wä kui̱c ɛmɛ, deri nɛmɛ, deri nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi nɛn kɔn ɛmɛ, cɛ kɔn jiök gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛnɛ. Content monetization beta. Right now, wa ji̱n ŋot kä waiting list. So it mean that mi ti kä waiting list, li̱em ni kɛ mɛn mi ci kɛn ja̱k ŋu, mi ci kɛn ja̱k monetization. Most important thing bi kɛp kɛ rɔɔd gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r nɔ ji̱n bi video ni bikɛ la̱r rɛy ni ciaŋ. Okay, lɛni short video kiɛ reel, ɛnɔ kɛnɛ long video. Ko bi Facebook bɛ ji̱ kulɛ recognize. Facebook cɛ ji̱ monetize lɔrɛ baŋ, thilɛ video mi ci la̱r rɛc. Ban jɛ kä mi dɔ̱diɛn. Cu jɛ pär wä jɛn wä ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe, bia te mal, bye bye.